your people, we're on the street with the Minister Magwinya, Kaizer Chiefs Kanda, Stellenbosch Kanda, Stellenbosch Yadlula, but I think everything. I'm taking igame ibimnandi sehlulwe nje kukora amanqaku nje igame yona ibifair ibivulekile nabani na ibenowin. Are you happy with the players that Yeah, happy but amanqaku ndiwayekile awasebenzanga amathuba andiwasebenzanga amathuba wam amathuba ebendiwafumena ndiwasebenzanga ubawela if mhlambe kukhona iplay ubawela egemini namhlanje ngathi uyingathi umuntu oyibawela kodwa ibabe kufake ukuba aniselo kubani bendibawela thina singamakhosi sibona uThizlet. Baninzi abantu bekwazi uThizlet ebesimrhalela umbona thina nguThizlet besirhalela ke sibona uThizlet into yonke besirhalela ubona uThizlet. No, siyabulela kakhulu. So i-man of the match yakho namhlanje unika bani? I-man of the match yam ndingathi iStellenbosch sisebenzile, i-defenders zazo sisebenzile kakhulu. Kwelaa cala le-right wing, left wing kuPule Modiba isebenzile laa jonga ndidlala ngapha kakhulu. So i-man of the match yakho uyinika uModi? Mna kwicala le-Chiefs ndizawunika u-Ox umthetho. Ndinika u-Ox umthetho i-general phaa esiswini. Sure. Hayi ke ndiyabulela kakhulu. Imessage onoyinikezela kwifans nakobacoach bayithu be-Chiefs ngathini? Ndizawuthi nakubalandeli nako-fans nako-coach abe-Chiefs masilaleni ngeli nxeba lophayo. Cha eyona nto ibuhlungu mna abandinike yona ngulo mfana uMorris. Nobe ngamfakanga uMorris bamyeke uMorris bangamfaki ebengayideserve uMorris play game ebengadeserve ngebesuke bafaka andiyithandi lenzekileyo namhlanje. Sure. Hayi ke siyabulela kakhulu ke baba. Sharp. Khosi.